Mis padres me mataron 2 veces, primero con su silencio asfixiante cuando les confesé que amaba a un hombre. Y después con un ataúd vacío en la Catedral de la Almudena, donde fingieron llorar por un hijo que nunca existió para ellos. Entré al templo con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, oliendo a incienso y traición. Y vi sus rostros, mi madre con el velo negro temblando, mi padre rígido como una estatua de granito. ¿Quién demonios eres tú?, gritó él al verme. Pero yo solo sonreí, porque la muerte que me regalaron me había hecho invencible. Yo era Antonio, el hijo pródigo de una familia de abogados en el corazón de Madrid, donde las fachadas barrocas ocultan grietas más profundas que las del metro en hora punta. Crecí entre legajos polvorientos y cenas donde se hablaba de herencias y reputaciones, no de sueños ni de besos robados en el retiro. Mi padre, Fernando el Mayor, un nombre que cargaba como una corona de espinas, dirigía su bufete con la precisión de un reloj suizo. Y mi madre, Isabel, tejía redes sociales en tertulias de la alta sociedad castiza, donde un escándalo era peor que un cáncer. Yo, el menor de 2 hermanos, siempre fui el buen chico, notas impecables en la Complutense. Un piso modesto en Malasaña que pagaba con prácticas gratuitas. Y una sonrisa que desarmaba a cualquiera. Pero debajo de esa fachada latía un secreto que me carcomía como el óxido en las rejas del Palacio Real. El día que todo se torció fue un viernes de octubre, con el aire cargado de hojas secas y el rumor de la Gran Vía. Había conocido a Fernando, el otro Fernando. Mi Fernando, en una manifestación por los derechos LGTB en Puerta del Sol. Él era un fotógrafo freelance, con ojos verdes que perforaban como flashes y una risa que hacía que el mundo pareciera menos gris. Eres como un lienzo en blanco esperando el trazo perfecto, me dijo esa noche, mientras compartíamos una caña en un bar de Chueca, con el jukebox tocando a Rosalía de fondo. Nos besamos por primera vez bajo la lluvia fina. Y sentí que por fin respiraba. Él era mi refugio, venían de una familia andaluza abierta, sin los corsés de la mía. Y me enseñó a caminar de la mano sin mirar atrás. Pero Madrid es una amante celosa, sus calles anchas guardan secretos en cada esquina. Y el mío estaba a punto de estallar. Regresé a casa esa semana con el pecho hinchado de esperanza. Mi familia se reunía en la finca de La Moraleja los domingos. Un ritual de asados y vinos ribereños donde se medía el éxito por el grosor de la cartera. Padre. Madre. Tengo algo que deciros. Solté al final del postre, con la voz temblando como una hoja en el viento de la sierra. Les hablé de Fernando. De cómo su tacto me hacía sentir vivo. De que el amor no entiende de géneros ni de expectativas. Mi hermano mayor, Javier, carraspeó incómodo, desviando la mirada al jardín. Mi madre palideció, dejando caer el tenedor con un tintineo que resonó como un veredicto. Pero fue mi padre quien me sentenció: esto no es para nosotros. Antonio, no eres mi hijo si eliges esa aberración. Sus palabras fueron un puñetazo en el estómago. Seco y preciso, como los argumentos que ganaba en los tribunales. No hubo gritos. Solo un silencio que se extendió como niebla sobre el Manzanares, ahogando cualquier réplica. Desde ese día, la casa se convirtió en un campo minado. No me echaron, eso habría sido demasiado escandaloso. Pero me invisibilizaron. Las cenas se acortaron, mi madre cocinaba porciones para 3, dejando mi plato vacío como mi lugar en la mesa. Mi padre me evitaba en los pasillos.
Su sombra alargada por las lámparas de araña como un juez dictando perpetua. Javier. El mediador eterno. Intentaba puentes con frases tibias, dale tiempo. Hermanito. Son de otra generación. Pero el tiempo no cura, pudre. Yo me refugiaba en el piso de Fernando, donde las noches eran un bálsamo de piel y susurros. No les debes nada. Me repetía él, mientras sus dedos trazaban mapas en mi espalda. Hicimos planes, un viaje a Barcelona. Un futuro lejos de las cadenas invisibles. Pero Madrid me tenía atrapado, mi trabajo en el bufete familiar era el anzuelo que me mantenía cerca. Fingiendo normalidad. La tensión crecía como la marea en la playa de la Malvarrosa. Pequeños incidentes, mi madre olvidando mi cumpleaños. Mi padre cuestionando cada gasto como si mi amor fuera un derroche. Una noche, al volver tarde de una cita, los encontré esperándome en el salón, con rostros endurecidos por el brandy. ¿Cuánto tiempo crees que puedes seguir con esa farsa?, espetó mi padre. Su voz un trueno bajo. Le hablé de dignidad. De que el amor no era una elección sino un destino. Pero él solo rió. Amargo, en esta familia. El destino se escribe en testamentos. No en caprichos. Me fui esa noche. Con una maleta improvisada y el corazón hecho trizas. Jurando no volver. Fernando me acoge con brazos abiertos. Y por un mes. Creí que podíamos reconstruirnos en las grietas de la ciudad. Pero la Vic ACH no avisa, se filtra como humo bajo la puerta. Mi madre empezó a llamar. No para reconciliarse, sino para preocuparse por mi salud. Mensajes velados, cuídate. Hijo. No queremos que termines mal. Sabía lo que insinuaban, los rumores en su círculo. Las miradas en las misas de los domingos. Fernando me animaba a cortar lazos, eres libre. Antonio. Déjalos ir. Pero la sangre tira. Y yo aún albergaba una chispa de esperanza. Esa estupidez humana que nos hace volver al fuego que nos quema. Los meses siguientes fueron un equilibrio precario. Como caminar por el borde del acantilado de la casa de campo con los ojos vendados. Trabajé en un estudio pequeño de derechos humanos en Lavapiés. Defendiendo casos que resonaban con mi propia herida, inmigrantes acosados. Mujeres silenciadas. Almas marginadas en la capital que se dice cosmopolita. Fernando y yo construimos una rutina, mañanas de café en la Plaza Mayor. Tardes robadas en su estudio fotográfico. Donde posaba para el bajo luces crudas. Sintiéndome visto por primera vez. Eres mi musa rebelde. Bromeaba. Capturando mi sonrisa torcida en retratos que colgaban como trofeos en nuestras paredes desconchadas. El sexo era nuestra revolución privada, cuerpos entrelazados en sábanas revueltas. Sudores mezclados con risas ahogadas. Un acto de afirmación contra el mundo que nos negaba. Pero el fantasma familiar no se disipaba. Javier me visitaba a escondidas. Trayendo paquetes de mi madre o ropa lavada. Libros que fingía interesarme, como si fueran ofrendas de paz. Están preocupados. Antonio. Padre dice que si no cambias, heredarás solo deudas. Sus palabras eran puñales envueltos en terciopelo. Recordándome que el amor paterno venía con cláusulas. Yo lo confrontaba, ¿cambiar? ¿A qué? ¿A un cascarón vacío que les convenga? Él bajaba la mirada. Murmurando excusas sobre tradición. Sobre el peso de un apellido que se remontaba a la Reconquista. Esas visitas me dejaban exhausto.
Como si cargara el yugo de siglos en hombros que apenas sostenían mi propio peso. Una tarde de invierno. Con la nieve inusual tiñendo de blanco las cúpulas de las iglesias. Recibí la llamada que lo cambió todo. Era mi madre. Su voz un hilo frágil al teléfono: Antonio. Vuelve a casa. Tu padre ha tenido un problema en el corazón. Necesita verte. El pánico me invadió como un chaparrón en la Gran Vía. Corrí al Hospital Gregorio Marañón, donde los pasillos olían a desinfectante y promesas rotas. Mi padre yacía en una cama. Pálido pero vivo. Conectado a monitores que pitaban como relojes enloquecidos. Me miró con ojos hundidos: hijo. Perdóname. He sido un idiota. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Y por un instante creí en la redención. Pasamos noches hablando en voz baja, de su juventud reprimida. De un amor juvenil por un compañero de universidad que enterró bajo capas de ambición. No quiero que cometas mis errores, confesó, apretando mi mano. Fernando se mantuvo al margen. Pero su silencio era un océano de dudas. Es manipulación. Amor. Te usan cuando les conviene. Tenía razón. Pero el lazo sanguíneo es un veneno dulce. Regresé a la finca, fingiendo normalidad. Mi madre cocinaba paellas interminables, riendo anécdotas familiares como si el abismo no existiera. Pero bajo la superficie, la corriente era traicionera. Mi padre mejoró. Y con él. Las expectativas revivieron. ¿Has pensado en esa chica de la oficina? ¿La rubia? Fingí oídos sordos. Pero el aire se espesaba con insinuaciones. Fernando y yo nos veíamos a hurtadillas. En moteles baratos de las afueras o en su piso cuando Javier no merodeaba. Cada encuentro era un riesgo: un beso robado en el metro. Una caricia en el Parque del Oeste. Siempre mirando por encima del hombro. La daga se hundió más profundo en primavera, cuando el cherry blossom tiñó de rosa las calles de Chamberí. Mi padre, recuperado, me llamó a su despacho: Antonio. El bufete necesita un sucesor. Pero no con distracciones. Me tendió un sobre, papeles de un viaje a Nueva York. Para reflexionar. Lo rechacé, gritando por primera vez: mi vida no es una transacción. Salió furioso, azotando la puerta como un trueno. Esa noche, Fernando y yo discutimos en su estudio, rodeados de fotos nuestras que ahora parecían profecías rotas. Elige, Antonio, ellos o yo. No elegí, me fui solo, vagando por Madrid como un sonámbulo. El tajo invisible de mi alma partiéndome en dos. Los días se volvieron un borrón de insomnio y cerveza en bares de Malasaña, donde los murales de Banksy me miraban con ironía. Intenté llamar a Fernando. Pero sus mensajes eran fríos: necesitas aclararte. Mi familia cerraba el círculo, mi madre me visitaba con cenas preparadas. Lágrimas calculadas. Somos tu sangre, hijo. Ese hombre te destruirá. Y en el fondo, una parte de mí dudaba. Esa voz traidora que susurra que el amor propio es un lujo para los valientes. Me hundí en el trabajo, defendiendo a otros mientras mi propia armadura se resquebrajaba. Una noche, solo en mi piso, miré el espejo y vi un extraño: ojos rojos, barba descuidada, el peso de un secreto que ya no era mío. El clímax de esa represión llegó en junio.
con el calor sofocante pegando las camisas a la piel como culpas adheridas. Mi padre organizó una cena familiar en el Casino de Madrid. Un despliegue de cristales y protocolos donde se sellaban alianzas. Me obligaron a ir. Por unidad. Allí. Entre humo de puros y risas falsas. Conocí a Elena. La hija de un socio, rubia. Educada. El trofeo perfecto. Mi padre me palmeó la espalda, dale una oportunidad. Hijo. Bailamos un vals torpe. Sus ojos buscando aprobación en los míos. Y sentí náuseas. Salí al balcón. Fumando un cigarro robado. Cuando Fernando apareció en mi mente como un espectro, su risa. ¿Su tacto? Llamé. Desesperado, te necesito. Pero el teléfono sonó en vano, había bloqueado mi número. Esa noche. Regresé a casa ebrio. Y exploté. No soy vuestro títere. Grité en el salón. Derribando una lámpara de porcelana. Mi madre sollozó. Mi padre se irguió como un torreón, si sigues así. No eres bienvenido. Javier intervino. Pero sus palabras eran ecos vacíos. ¿Me fui? No con maletas. Sino con el alma hecha jirones. Jurando romper el ciclo. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso. Tenía otros planes. El verano de Madrid es un horno que cuece los secretos hasta que revientan. Me instalé en un piso compartido en Lavapiés. Entre grafitis y olores a tajine de los marroquíes de al lado. Un exilio voluntario que olía a libertad a medias. El trabajo me salvaba, casos de discriminación que me permitían canalizar la rabia en apelaciones furiosas. Victorias pírricas que no curaban mi herida. Fernando. Él era un capítulo cerrado. O eso me repetía mientras borraba sus fotos del móvil. Aunque su fantasma merodeaba en cada esquina soleada. Intenté citas, un barman en Chueca con tatuajes que contaban historias ajenas. Un activista con pasión incendiaria. Pero ninguno era él, sus besos sabían a sustitutos. Sus cuerpos a consuelos temporales. Mi familia no cejaba. Cartas de mi madre. Perfumadas con lavanda y remordimientos fingidos, vuelve. Antonio. Podemos olvidar. Mi padre. Más directo. Cortó las transferencias bancarias. Un estrangulamiento financiero que me dejó contando euros en sobres raídos. Javier me dio una vez. En un café de la Plaza Mayor, están sufriendo. Pero no lo admiten. Padre dice que si renuncias a eso, todo vuelve a la normalidad. Reí. Amargo, ¿normalidad? ¿Como un zombi en una vida prestada? Él se marchó cabizbajo. Y yo me quedé con el eco de mi propia voz. Preguntándome si la soledad era un precio o un premio. La represión se volvió un pulso constante. Como el tráfico en la Castellana, insidioso. Inevitable. En el trabajo. Rumores de mi drama familiar filtrados por Javier me ganaron miradas compasivas de colegas. Eres valiente. Decían. Pero sus palabras eran sales en la llaga. Noches en vela. Caminando por el Madrid de los Austries. Donde las estatuas de reyes muertos me juzgaban desde pedestales. Soñaba con Fernando, su mano en mi nuca. Su aliento en mi oreja susurrando, quédate. Despertaba sudado. Con el teléfono en la mano. Tentado de romper el bloqueo. Pero el orgullo es un guardián feroz, me contenía. Dejando que el vacío me carcoma.
Entonces llegó el primer golpe bajo, una carta certificada del bufete familiar. Mi padre me demandaba por conducta inapropiada que dañaba la reputación, exigiendo que renunciara a cualquier herencia futura. Leí las líneas frías bajo la luz amarilla de una farola en la puerta de Toledo, sintiendo el mundo inclinarse. Era su forma de matarme en vida, no con balas, sino con tinta y sellos. Llamé a Javier. Furioso, ¿esto es amor? ¿Esto es familia? Él balbuceó excusas, es para protegerte. Para que reflexiones. Colgué. Y por primera vez, odié la sangre que nos unía. Los días se volvieron un túnel, facturas acumuladas, turnos extras que me dejaban exhausto. Y un aislamiento que se filtraba como humedad en las paredes. Amigos de Chueca me invitaban a fiestas. A desfiles del orgullo donde la música tronaba como un himno de guerra. Pero yo me sentía un impostor entre cuerpos pintados y banderas arcoíris. ¡Vive! Gritaban. Pero mi vida era un susurro ahogado. Intenté terapia. Un psicólogo en un ambulatorio de Usera que me hacía dibujar mapas emocionales. Tu familia te define menos de lo que crees. Palabras bonitas. Pero el espejo devolvía un rostro demacrado. Ojos que huían de su propio reflejo. El segundo zarpazo fue sutil. Como el veneno en un vino caro. Mi madre apareció en mi puerta un atardecer de agosto, con un vestido floreado que contrastaba con su expresión marchita. Traía una caja, fotos de infancia. Mi primer traje de comunión. Un reloj de oro de mi abuelo. Toma. Para que recuerdes quién eres. Hablamos en el umbral. El calor pegajoso envolviéndonos como una mortaja. Hijo. Ese mundo te está destruyendo. Elena pregunta por ti, es una buena chica. Lágrimas genuinas rodaron entonces. Y por un segundo, vi a la mujer que me arrullaba de niño. Madre. No es destrucción, es verdad. Ella se fue sollozando, dejando la caja como un ancla al pasado. Esa noche, el dique se agrietó. Bebí solo, recordando a Fernando en flashes, su olor a colonia cítrica. Su forma de arquear la ceja ante mis dramas. Marqué su número desde un teléfono público en la calle Atocha. Voz ronca, soy yo. Lo siento. Silencio al otro lado. Luego su voz. Quebrada, demasiado tarde. Antonio. Me has elegido a ellos demasiadas veces. Colgó. Y el mundo se volvió un vacío sordo. Me desplomé contra la cabina. Sollozos ahogados por el rugido de un tren que partía, llevándose pedazos de mí. La densa represión culminó en septiembre, con las hojas cayendo como confesiones tardías. Recibí una invitación formal, el cumpleaños de mi padre, en la misma finca de La Moraleja. Ven como familia, decía la nota, caligrafiada por mi madre. Ignoré las advertencias internas, el masoquismo es un viejo amigo. Llegué vestido de negro, como a un velatorio prematuro. Y el jardín rebosaba de invitados, socios, primos. Elena con un vestido que gritaba promesas. Mi padre me abrazó rígido, bienvenido. Hijo. Pero sus ojos decían otra cosa, control. La cena fue un campo de minas. Conversaciones sobre política. El PSOE. El auge de Vox, temas que rozaban mi identidad como cuchillas. Cuando alguien mencionó el orgullo, mi padre cambió de tema con maestría. Bebí demasiado Rioja.
Y el alcohol soltó la lengua. Padre. ¿Por qué me odias tanto? El silencio cayó como una guillotina. Él se levantó. Rostro púrpura, no te odio, te compadezco. Has elegido la perdición. Mi madre intervino. Histérica, basta. Estás avergonzándonos. Huí al laberinto de setos. Vómito y lágrimas mezclados. Sintiendo el peso de generaciones aplastándome. De vuelta en lavapiés. El agotamiento me venció. Dormí días. Despertando solo para devorar restos de kebab frío. El teléfono sonaba, deudas. Recordatorios de citas perdidas. Y entonces. El mensaje de Javier, padre ha tenido otro ataque. Grave. Ven al hospital. Corrí. El metro un borrón de luces. Rezando a un Dios en el que no creía. En la UCI. Mi padre yacía entubado. Un cascarón de su tiranía. Mi madre. Demacrada. Me abrazó, quédate. Por favor. Prometí. Pero en mi interior. La represión había madurado en algo venenoso, resignación. El Hospital Gregorio Marañón se convirtió en mi purgatorio personal. Con sus fluorescentes zumbando como avispas en mi cráneo. Pasaba horas junto a la cama de mi padre. Observando cómo la vida se filtraba en tubos y monitores. Un recordatorio cruel de lo frágil que es el odio. Mi madre rondaba como un espectro. Sirviéndome cafés insípidos y susurrando plegarias católicas que chocaban contra mi agnosticismo. Javier manejaba las formalidades, llamadas a socios. Arreglos para el bufete. Es fuerte. Resistirá. Decía. Pero sus ojos traicionaban el miedo. Yo asentía. Fingiendo unidad. Pero cada pitido del electrocardiograma era un martillo en mi pecho. Recordándome las palabras no dichas. Los perdones no ganados. En esas vigilias. La mente divaga como humo en la niebla matutina de Madrid. Recordaba la infancia, mi padre lanzándome en el aire en la playa de Sotogrande. Su risa tronando como olas. ¿Dónde se perdió ese hombre? ¿En los juicios ganados? ¿En las noches de Bourbon con clientes homófobos? Una enfermera. Una lesbiana de Toledo con pendientes de arcoíris discretos. Me confesó una noche, la familia es el primer armario que nos construyen. Sus palabras calaron. Y por primera vez. Lloré no por él. Sino por el niño que fui. Enterrado bajo expectativas de mármol. Fernando irrumpió en mis pensamientos como un flash en la oscuridad. Soñaba con él, reconciliaciones ficticias en el templo de Devot. Besos bajo la luna llena. Despertaba con el corazón acelerado. Tentado de romper el muro que yo mismo erigí. Una madrugada. Con el hospital dormido. Marqué su número. Necesito verte. Supliqué cuando contestó. Voz somnolienta. Silencio. Luego, estoy en Barcelona. ¿Antonio? Con alguien nuevo. El pinchazo fue visceral. Como una costilla rota. Lo entiendo. Mentí. Colgando antes de que las lágrimas traicionaran mi dignidad. El turning point llegó una semana después. Un martes gris de noviembre donde el viento del norte azotaba las hojas como latigazos. Estaba en la cafetería del hospital. Removiendo un té frío. Cuando Javier se sentó frente a mí. Rostro ceniciento. Padre ha empeorado. Los médicos dicen. Poco tiempo.
El mundo se contrajo a un punto negro, corrí a la habitación donde mi madre velaba, rosario en mano. Mi padre abrió los ojos. Vidriosos pero lúcidos, Antonio. Ven. Me acerqué. Su mano flaca como una garra en la mía. Perdóname, murmuró. Voz un hilo. He sido un cobarde. Como quieras. Lágrimas calientes surcaron su rostro. Y por un instante creí en la absolución. Pero entonces el monitor aulló. Un lamento plano que cortó el aire como una guillotina. El caos estalló, médicos gritando órdenes. Mi madre desmayándose en brazos de Javier. Enfermeras con desfibriladores. Yo me quedé paralizado, viendo cómo intentaban resucitarlo. Golpes eléctricos que hacían saltar su cuerpo como un títere roto. «Vuelve», sollozó mi madre. Pero yo solo sentía un vacío helado expandiéndose en mi pecho. Lo declararon muerto a las 2:17. Hora exacta en que Madrid comía sus menús del día. Ajena al apocalipsis privado. Firmé papeles con manos temblorosas. El olor antiséptico pegado a la piel como culpa. El funeral se organizó con la eficiencia de un juicio, misa en la Almudena. Cortejo al cementerio de la Almudena. Un despliegue que mi padre habría aprobado. Mi madre, rota pero resuelta, dictó cada detalle, flores blancas. Requiem de Fauré. Un responso que exaltaba su honor intachable. Yo me movía como un autómata, probándome trajes oscuros que me ahogaban. Javier me palmeó la espalda, sé fuerte por ella. Pero la fuerza se me escapaba como arena entre dedos, noches en vela. Whisky barato en el piso de lavapiés, donde las paredes parecían cerrarse. La Vica CH alcanzó su nadir en la víspera del entierro. Solo en la finca familiar. Rebuscando en el despacho de mi padre. Encontré la caja, cartas amarillentas. Fotos borrosas de dos hombres jóvenes en los años 70. Abrazados en una playa de la Costa Brava. Una nota en su letra, mi error. No el tuyo. Lágrimas calientes cayeron sobre el papel. Un torrente de rabia y piedad mezcladas. Él había vivido mi misma mentira. Y en su lecho de muerte. Me liberó solo para encadenarme con su legado. Salí al jardín. El manzanares murmurando indiferente. Y grité al cielo nublado, ¿por qué ahora? ¿Cabrón? El eco se perdió en la noche, dejando solo el peso de lo no dicho. Decidí no ir al funeral. Necesito espacio. Le dije a mi madre por teléfono. Su sollozo un cuchillo. Javier insistió, es tu deber. Deber, esa palabra que me había esclavizado. En cambio, caminé por Madrid. Del Prado al Rastro. Buscando en los rostros anónimos un ancla. Pasé por Chueca, donde carteles del orgullo desvaídos me miraban con promesas rotas. Me detuve en un bar. Pedí una caña. Y por primera vez en meses, llamé a Fernando sin expectativas. No contestó. El vacío me envolvió. No como dolor, sino como una niebla anestésica, había tocado fondo. Y el suelo era resbaladizo. Sin redención a la vista. De regreso en el piso. Me derrumbé en la cama. El techo girando como un carrusel maldito. Sueños fragmentados, mi padre resucitando para abofetearme. Fernando desvaneciéndose en humo. Mi madre enterrándome vivo.
Desperté al amanecer. Con una resolución fría, iría al funeral. No por ellos, sino por mí. Vestí el traje negro. Un sudario voluntario. Y tomé el metro hacia la Almudena. El corazón un tambor sordo. Madrid despertaba. Ajena, vendedores ambulantes. Turistas con mapas. La vida pulsando sin piedad. Bajé en la estación. El aire cargado de incienso invisible. Y supe que cruzaba un umbral irreversible. La catedral de la Almudena se erguía como un coloso de piedra dorada bajo el sol invernal. Sus torres perforando el cielo de Madrid con acusación silenciosa. Llegué tarde. El gentío de dolientes ya filtrándose por las puertas, trajes oscuros. Velos negros ondeando como banderas de rendición. Me colé por una lateral. El corazón martilleando contra las costillas. Oliendo a cera derretida y flores marchitas. El ataúd reposaba en el altar. Madera pulida con herrajes de bronce. Rodeado de coronas blancas que gritaban pureza hipócrita. Mi madre, vestida de luto riguroso, se arrodillaba en el banco delantero. Flanqueada por Javier y primos lejanos. Sus hombros temblaban. Un llanto contenido que resonaba en las bóvedas góticas. Me deslicé en una piu trasera. Sombra entre sombras. Observando cómo el sacerdote, un viejo conocido de la familia, entonaba el requiem con voz grave. Palabras de salvación que sonaban huecas. Fernando ha partido a la casa del Señor. Libre de pecados. Libre de pecados, ironía cruel. Pensando en las cartas que había encontrado. En el amor enterrado que lo carcomió. La congregación murmuraba responsos. Pero yo solo oía el pulso de mi propia ira. Un río subterráneo a punto de desbordar. Miré a mi madre, su rostro surcado. Labios moviéndose en plegarias mecánicas. ¿Sabía ella de los secretos de mi padre? ¿O era cómplice en su negación? El órgano rugió en un crescendo. Y el sacerdote invitó a los hijos a hablar. Javier se levantó. Voz quebrada, mi padre fue un pilar. Un hombre de honor que nos enseñó el valor de la familia. Honor, esa palabra me quemó como ácido. Me puse en pie antes de pensarlo. El crujido de la madera amplificado en el silencio sepulcral. Caminé al púlpito. Piernas de plomo. Sintiendo cientos de ojos clavados como flechas. Mi madre giró la cabeza. Horror en su mirada, ¿Antonio? ¿Qué haces? Ignoré. Aferrándome al borde de madera tallada. El micrófono frío contra la palma sudorosa. Mi padre no fue un pilar. Comencé. Voz ronca pero firme. Cortando el aire como un cuchillo. Fue una prisión. Me mató antes de morir. Declarando mi existencia un pecado porque amaba a un hombre. Jadeos ahogados recorrieron la nave, una tía se santiguó. Javier palideció. Mi madre se levantó. Sollozando, basta. Esto no es el lugar. Pero el sacerdote, atónito, solo gesticuló silencio. Continué. Palabras brotando como pus de una herida abierta, me invisibilizó. Me cortó las alas porque mi verdad no encajaba en su molde de mármol. ¿Y ahora? En su funeral. Finjo duelo por un extraño que nunca me aceptó. Lágrimas calientes rodaron. Pero no de tristeza, de liberación furiosa. Padre. Si me oyes. Sepa que tu silencio me hizo más fuerte. Amaré como quiera. Sin cadenas. El caos estalló, murmullos convirtiéndose en revuelo.
Mi madre abalanzándose al púlpito, gritando, «Lárgate. Nos estás destruyendo». Javier la contuvo. Rostro una máscara de shock. Salí del altar, empujando entre cuerpos ofendidos, el incienso asfixiándome. Afuera, en la plaza, el sol me cegó, corrí. El eco de voces persiguiéndome como perros. Me refugié en un callejón adyacente. Jadeante, el traje pegado a la piel como una segunda vergüenza. ¿Había sido valentía o locura? El teléfono vibró, mensaje de Javier, ha sido demasiado lejos. No vuelvas. El clímax no terminó allí, se extendió como ondas en el estanque del Retiro. Caminé errante por el centro. De la Puerta del Sol a la calle Preciados, donde los escaparates navideños parpadeaban indiferentes. La rabia se mezclaba con euforia, había dicho lo indecible, rompiendo el velo en el Santa Santorum de su hipocresía. Pero el precio acechaba, soledad amplificada. Un vacío que el viento de diciembre no llenaba. Me detuve en un banco de la Plaza de Oriente, frente al Palacio Real. Y lloré como un niño. Sollozos que atraían miradas curiosas de transeúntes. Llamé a Fernando desde allí. Impulsivo, lo hice. Lo dije todo. Su voz. Al otro lado. Fue un bálsamo inesperado, estoy orgulloso de ti. Antonio. Pero duele. ¿Verdad? Hablamos horas. Crudo y honesto, de traiciones. De amores a medias. De la grieta que el tiempo no cierra del todo. Ven a Barcelona. Propuso. Dudé. Pero el imán era fuerte. Tomé un ave esa tarde. Madrid empequeñeciéndose por la ventanilla como un mal sueño. En la estación de Sants. Él esperaba, más delgado. Ojos cautelosos. Pero su abrazo fue ancla. Barcelona nos curó a medias, paseos por el barrio gótico. Paellas en la Barceloneta. Noches donde el sexo era redención lenta. Pero Madrid tiraba. Un cordón umbilical no cortado. Regresé solo. Fortalecido. Para enfrentar las secuelas. Mi madre me bloqueó, Javier envió papeles legales, desheredado formalmente. El bufete era historia, mi vida. Un lienzo en blanco salpicado de sangre. El clímax reverberó en lo cotidiano, amigos de Chueca me vitorearon como a un mártir. Pero las noches traían dudas. ¿Valió la pena? Me preguntaba en el espejo. Cicatrices frescas. Fernando visitó. Y en su cama prestada. Susurró, sí. Porque ahora eres tú. Pero la herida sangraba, sueños de mi padre pidiendo perdón. Mi madre envejeciendo sola. El clímax no era victoria, era supervivencia cruda. El acto de respirar después de ahogarse. Las semanas post-funeral fueron un tapiz deshilachado de rutinas forzadas y silencios elocuentes. Volví al trabajo en Lavapiés, donde mis colegas me recibieron con abrazos torpes y cervezas después de horas. Eres un cojonudo. ¿Antonio? Sus palabras me anclaban, recordándome que la familia elegida late más fuerte que la de sangre. Reformé el piso, pinté paredes de azul eléctrico. Colgué fotos de Fernando y míos en el Eixample. Un altar a la resiliencia. Madrid. Esa amante traicionera. Me devolvió colores, atardeceres en el templo de Devot que teñían el Nilo artificial de oro. Mercados de San Miguel rebosantes de vida cruda. Mi madre pagó el precio en soledad amplificada. La visité una vez.
En la finca vacía, donde los muebles parecían ecos de ausencias. Estaba más frágil. El rosario un talismán inútil contra el vacío. Me has matado tú también, murmuró. Pero sus ojos suplicaban perdón. No lo di gratis, acepta quién soy. Madre. O pierde lo poco que queda. Se quebró entonces. Confesando, tu padre me obligó a callar, temía su ira como la mía. Hablamos horas. Lágrimas compartidas lavando décadas de mentiras. No fue reconciliación total, las grietas persisten. Pero plantamos una semilla, cenas esporádicas en restaurantes neutros. Donde el vino afloja lenguas y el tiempo cose heridas. Javier se distanció. Un mediador fallido en su propio drama. Me envió un correo meses después, lo siento. Intenté navegar entre mundos. Pero me ahogué. Respondí con invitación a un café, vino. Arrepentido. Y lloramos por el padre que perdimos 2 veces. Él hereda el bufete. Cargando el peso de un legado envenenado. Pero jura cambiar, por ti. ¿Hermanito? No confío del todo, la sangre es traidora. Pero dejo la puerta entreabierta. Como un rayo de sol en una celda. Fernando y yo reconstruimos con cautela, fines de semana en Toledo. Donde las catedrales mudas nos miran sin juzgar. O escapadas a la sierra de Guadarrama. Donde el aire puro limpia pulmones y almas. El sexo evolucionó, menos urgencia. Más ternura. Cuerpos que hablan lo que las palabras fallan. Pero no es idílico, discutimos por mi apego a Madrid. Su miedo a la repetición. No soy tu salvador. Me dice. Y tiene razón, la curación es mía. Un goteo lento de autoaceptación. No gané grandes batallas, no hay mansión ni aplausos. Solo el derecho a respirar sin máscaras. Me uno a grupos de apoyo en Chueca. Donde historias como la mía tejen redes invisibles. Escribo un blog anónimo, Sombras en la Almudena. Relatos crudos de salidas del armario que tocan nervios expuestos. Lectores responden, me salvaste. Dicen. Y en sus palabras. Encuentro mi redención. El cierre llega en una mañana de junio. 2 años después. Con el orgullo tiñendo Madrid de arcoíris furiosos. Desfile por Gran Vía. Cuerpos sudorosos gritando consignas. Fernando a mi lado con cámara en mano. Mi madre observa desde un balcón. No aplaudiendo pero presente. Un gesto que vale más que perdones. Javier marcha con nosotros. Torpe pero allí. Bajo la lluvia de confeti. Beso a Fernando sin pudor. El mundo desdibujado en colores. Y en ese instante. Recuerdo la última carta de mi padre. Encontrada en su cajón, vive libre. Hijo. Yo no pude. La guardo como talismán. No de dolor. Sino de lección. Madrid sigue su ritmo, caótica. Apasionada. Implacable. Yo camino sus calles con paso firme. Cicatrices como medallas. ¿Fue justicia? ¿Perdón? Solo sé que al fin soy entero. Un hombre que ama sin cadenas. En una ciudad que, como yo, guarda secretos pero brilla bajo el sol. ¿Y si el funeral no fue un fin, sino un nacimiento? Esa pregunta me persigue. Un eco suave en la noche. Mientras Madrid duerme y yo despierto. Elijo vivir.